Yeah. Malɛ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋa ram mi thɛ diet ɛnɛ mɛ? Ɛŋa ram mi thɛ diet ɛnɛ mɛ? Ca yɛ welcome yɛn diaal Green Town Live Show. Kɛ Sabadäk, kä dee jiɔ Happy New Month, kɛ walɛ dee 2 kä pay wal. Ca kɔn ner kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn i̱ diaal ɛn kɔn dɔ̱ŋ bi ben. And then bia ŋä cuɔp lɛr. Kä guɛ yɛ dɔ̱ŋ cɛn bi jany thin ɛlɔ̱ŋ ɛ show dan. Jɛn wä ta̱a̱ kɛ puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw. Ti go̱o̱rɛ wä bi ruac thin. Cä yɛ welcome yɛn diaal, yɛn my followers tin kɔn ɛn la ku yɛn ɛ follow. Mɛn an cä ruac rɛy thɔr biɛl kɛ gua̱a̱th tɔt, and then cä yɛ jiɔn ɛn ɛ ŋäni bä luny kä live. Kɛ gua̱a̱th ɛ duŋ tin nan dɔ̱ŋ ruac kɛ ŋa̱n in. Ruac kɛ gua̱a̱th mi la gua̱a̱th mi ta̱a̱ lät. Ɛn täämɛ cä ku ben cäŋ go̱o̱rɛ yɛ ɣɔn ɛnɛ. Bä ta̱a̱ nan ɛn dɔ̱ŋ cä la̱r yɛ mɛ nan ɛ wä bä luny kä live. Ɛnɔnɔ bä ku ruac thin ɛn täämɛ. Cä inɛr kɛ mal ɛlɔ̱ŋ. Dämaarä Bol Nyabiec, nɛr ji̱ kɛ mal dämaarä Garmon. Cä yɛ nɛ liɛp ŋä math kä mi liŋ yɛn a gɔaa kä bia ŋä cu tueny like. Ta̱a̱ kɛ ti very important da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r bä ruac thin. Thil la dit bia pälikä. Ɛn mi dan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ bä ruac thin kɛ nhiam. Ɛ clarify mi go̱o̱r ɔ nɛnɛ bä kɔn clear kɛ jɛ kä Green Town Live Show. Kɛ tɛkɛ ruacni ti ŋuan a kɛn ɛlɔ̱ŋ ti lat kɛ. Kä TikTok kä ruac na thin ɛlɔ̱ŋ kä platform ni tin kɔn canɛ lɛp kɛ piny. Gua̱th diaal in kɔn in canɛ rɔ̱dan lɛp platform ni thin. Ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱r ɔ, mi tɔt mi go̱o̱r ɔ ba bɛ clear. Kɛ tɛkɛ riet ti ŋuan ti jɔɔc in täämɛ. Min dan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Nööŋ ni liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Kä mɛ nan dɔ̱ŋ bä lat. Kodi. Kɔ kɔn ga nuɔrɛ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä kɔn mi cärɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn a gak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. La go̱r kɔn ɛ ɣöö dee kɔn ɛ wä rit kä kam ni kɔn. La ɣöö dee kɔn riɛk ɛnan dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ jiäk kɛ lath kɛ kɔn ga nuɔrɛ. Dee kɔn ɛ päl, dee kɔn wä gak la kɔn kärɔɔdan. Ta̱a̱ kɛ mi tɔt mi gör ɣöö bä clarify kä yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ tekɛ TikTok ti la young people ti la ruac kä TikTok ni kun. Kɛ nyin kun ni diaal in kɔn dɔ̱ŋ lat yɛn kɛ. Tëëkɛ riet mi jɔɔc thokdun ɛlɔ̱ŋ kɔ nɛnɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ cɔal ɛ Lɔw. Kɛ nɛy ti ca moc kɛ buɔ̱m kɔ nɛnɛ ba ga wäär ba kɛ attack ɛ kɛn. Kɛ guey na dɔ̱ŋ guiy kɔn kä system kɛ kän Lɔw Nuer community ka rɔ̱diɛn jiɛc wä dɔ̱ŋ tëëkɛ section mi dɔ̱ŋ bikɛ yieth kɛ kɛ. Guiy yɛn nɛy kɛ guey mi gol, but it's okay. Ci nɛy lar ɛnɔ. Kɛ dee yɛn tekɛ cuɔ̱ŋ kɔ mi te nɛy nyuurä kä ŋäth yɛn nɛy. Dee yɛn bɛl wun dee yɛn a lath jɔɔda ci nɛy diɛɛr kɛ jɛn ɛmɔ. Cakɛ jɔ pal ŋäc nɛy mi naan dɔ̱ŋ lɛl nɛy yɛ ciɛ ŋäc nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te piny cieŋ. Ŋäc kɛn mi naan dɔ̱ŋ lɛl kɛn kɛ. Ɛ dee ci cop kä ɣɔn ɛnɛ dee yɛn a lar ɣɔn ɛnɛ mi ci nɛy ti cɔl i̱ Gawär mi cikɛ gak kɛ Lɔw derɛ la ɣöö ca Lɔw. Ca kɛ influence ɛ gar ga̱a̱c ni riɛk ca kɛ jiök bia wi̱c nyieeny kɛ Gawär ciɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t mɔ gɔr ɣöö ba clarify thokdun. Kä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ruac. Mi naan dɔ̱ŋ gɔr ɣöö ba clarify ba yɛ jiök nɛnɛ kɔn ka̱n ɛ jiök bi nɛy wä gak kɛ Gawär. No. Ba lat yɛn ɔm thilɛ kumɛ Salva Kiir mi ci involve kɛ to Rose Master lan rɔ̱dan thuɔ̱k. Cuanɛ ŋɔaani cuanɛ kɛ mat. Kɛ ɣöö ŋɔaani mi wä kɔn kɛ mat ba nyin kɔn jakä jiäk. Okay. Ɛn mi naan dɔ̱ŋ bä clear kä yɛ ba yɛ jiök nɛnɛ dhɔran cɛ dak. Okay. Cieŋ cɛ dak tɛkɛ rɛy buɔl ti ŋuan. Kä tɛkɛ nɛy ti ja̱l kɛ dɔr ti la ŋuɛ̈ni ti ja̱l kɛ thok ruɔ̱pdiɛn ti ŋuan. Min ci tuɔɔk kam Lɔw kä kɛn a Gawär ba lat yɛ täämɛ. Thilɛ Lɔw ti ca lar kɛn ɣöö bikɛ wä gaak kɛ nɛy ti cɔl i̱ Gawär. No. Thilɛ yɛ. Ba ku lat yɛ ɛn täämɛ. Min ci tuɔɔk kɛ nɛy tin kɔn ca rɔ̱diɛn moc kɛ ciöt. Ti la cal kɛ rɔ̱diɛn i̱ kanyni ti la kual kɛ ɣɔɔkiɛn ti la way ɣa̱ mi ri cieŋ. Mi go̱r yɛn. Sorry, ca ŋä yɔt kä kɛ WhatsApp. Ji̱ ram yɔt ŋä kä kɛ WhatsApp mi cieŋ la go̱r kä Green Town Live Show, please, cuŋä nyɔ yɔt kä go tak live. Mi tëëkɛ mi very important mi go̱r wä bi lat kä ba yɔt kä later on mi wa thor ruac. Thank you, yɛn ɛ ca ŋä tuny like mi ŋut yɛn kä mi liŋ yɛn ŋä gɔaa. Nɛ yɛ tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni ti kanyni ti ca rɔ̱diɛn jek la cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kak. Wä kɛ kak ciek kɛ mɔŋ dɔ̱ŋ kak kɛ ni ley dɔɔr kɛ wec cuc na thi̱n kɛ lany. Cikɛ wä jiɛn ca wä Gawär ca kɛ wä pɛɛkɛn kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱rɔ ka̱n a mat. Thilɛ commissioner mi ŋäcɛ. Thilɛ kuäär cieŋ mi la bok mi ŋäcɛ. Thilɛ käär mi ŋäcɛ. Thilɛ gat tuɔ̱n mi ŋäcɛ. Thilɛ kuäär bi nam mi ŋäcɛ. Jiɛn kɛn pua̱nykiɛn kärɔɔdiɛn. Ka̱n a mat kɛ wec kɛɛliw. Mi go̱o̱r ɣöö bä kulɛ clear kä yɛ mi bia liŋ yɛn i̱ diaal ɛn kɔn dɔ̱ŋ wä yɛn ŋɔaani ma̱a̱t ni wän la gak kɔn thuni duël i̱ kɔn i̱ wän. Kä ca ila cɔal kɛ kumɛ ku kumɛ la bä bi rɛy ni na. Mi ci rebel i̱ tɔ̱rɔ ɛ cikɛ jiɛn nɛy ti 15 ciɛ nɛy da̱ŋ 15 kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi di̱i̱t. Ca ɣɔ̱k ɛ tɔ̱ ca kɛ wä nööŋ. Cikɛ wä rom kɛ nɛy da̱ŋ 15 ti kɔ̱kiɛn ti go̱rä cikɛ loc jɔw a ɣɔ̱k nööŋ. Ciɛ mi ca mat. Kä thilɛ nɛy ti ca na influence ciɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ ba la̱t yɛ wä lanɛ jɛ la wä nɛnɛ. Ɛ ta̱a̱ ciɛŋä kanyä mi naan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä gaat rɛy duaar. Ciɛ mi ca mat ɛ community kɛɛliw. Thilɛ kua̱r ti ŋäc thi̱n. Ni kä kua̱r wec. Ɛmɛn kua̱r kumɛ. Thilɛ kɛ ŋäc thi̱n ɛ ko̱r mi cär kɛn ɛmɛ ca tɛrɛ. Ɛ ŋuɛ̈ni lɔkä kɛnɛ ŋuɛ̈ni Gawär. Gua̱a̱r duŋ tiɛt ma dee gɔ̱r ɔ ba clear kä yɛ. Cikɛ lɔw diaal tu. Kä thilɛ kua̱r i̱ te ŋäc thi̱n mi cär kɛn ɛmɛ kä ca yɛ nhɔk tu kä community kɛɛliw jiäkɛ. Kɛ mi te kɔn ko̱ la i̱ di ci kɔn dee wee mi pɛy kɔn rɔɔdan ɛ rɔŋ. Lanɛ rɔɔdan thuɔɔk ŋot kɔn tekɛ cikɛ yɛn gaat i̱ cie nyar kuay kä lɔw. Jiɛkɛ mi cia lɛl, it's not right. Lanɛ rɔɔdan thuɔ̱k. Yɛn a gaarɛ cien da̱k ti tɔt kɔn dɔ̱ŋ ci wä rom dɔɔr gua̱mi. Min cia lɛl ɔ, ɛ mi nyuuth community, nyuuth ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk thi̱n. Clear as ɛ yɛn gaa lɔkä ŋän nya mi lueek ɛ ŋän ciek lɔkä kä ŋän nya lɔkä. Lakin mi cia lɛl ciɛ ruac mi gɔaa. Cia dee wee mi pɛy ni ɣɔ̱kun kä te yɛ li̱th. Min kualɛ lueek kä system jiök kä system social media. Ɛn ɣöö thilɛ lɔw ti ca mi ciek kɛn ɔm lat kɛn kä thilɛ kumɛ mi ci involve thi̱n. Cuanɛ rɔ̱dan confuse. Kɛ ɣöö te rɔ̱k kɛ kɛn kɔn la da̱k kɛ matdan kä kɛn kɔn la da̱k kɛ ɣöö dee kɔn duɔl lat kɛɛl. Kɛ mi wä kɔn ti ci mi wä gua̱thkiɛn mi wä kɔn kɛ la määt bi kɔn kɛ la määt bi wä liŋ ni duɔ̱ɔ̱r bi käp wi̱i̱dɛ bi mat kɛ wɛy mi ci jɛn wɛydɛ. Bɛ kɔn jakä bi cianan bi jiä. Thilɛ kua̱r lɔkä ti te thi̱n ni kä kua̱r commissioner ni wei, ɛmɛni bɔw ni wei, ɛmɛni käär ni wei, ɛmɛni gat tuɔ̱n ni wei, ɛmɛni nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ la cuali kua̱r bi namni tin kula kua̱r ŋuɛni. Thilɛ kɛ ŋäc thi̱n. Ɛmi ciek ɛn ɛmɛ ci tuɔɔk kä dhɔl ci nyar kuay tin kɔn in dɔ̱ŋ ya wa Gawär ca kɔ pɛy. Jɛn thok duël kɛɛl mɔ bä kä cikɛ kɛn diaal. Kɛ ɣöö truth must told cikɛ kɛn diaal ci ɛmi ca mat. Kɛ nɛy ti te rup ti gör kɛ rɔɔdiɛn ley rup ti kakɛ ley rup. Ca decide ɣöö bikɛ wä pɛy kɛ ta̱a̱ na la pɛy kɛ la pɛy kɔn rɔɔd ni wän. Thilɛ kumɛ mi ci involve thi̱n kɛ ɣöö da̱a̱k ni ɣöö i̱ kumɛ kɛnɛ tin kɔn la lät kɔn kɛ ciëndan ni wän. Okay. Da̱a̱k ni kɛ ti cär kɛn tɔ̱rɔ. Nɔmɔ ŋän dɔ̱ŋ bä clarify gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn an dɔ̱ŋ te ruac mi cär kɛn ruac ɛn lat kɛ kä TikTok ɣöö tɛkɛ lɔw ti ca Gawär ka̱p ko̱r. I̱ ca kɛ influence Riɛk Ga̱a̱c ca kɛ jiök wi̱i̱ a nyieny kɛ Gawär. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ci ma kuac ji̱ cɛ rɔɔdɛ jiɛc i̱ wɛ gak kɛ kumɛ ciɛ jɛn. Okay, la̱nɛ rɔ̱dan thuɔ̱k. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö cuanɛ ŋɔaani mädä kä cuanɛ kɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn la wä kɔn liɛŋ kä mi naan in dɔ̱ŋ ca nööŋ nhial ram kɛl bi kɔn i̱ jɛ wä ŋa̱w däär. Ɛnɔn kiɛ thuɔ̱k. Thilɛ lɔw ti ca mi ciek ɛn ɔmɔ ca mat ɛ kɛn. Okay, kɛ kac ni tin kɔn ya rɔ̱diɛn ŋuɔ̱t dɔɔr tin go̱o̱r kɛ ley kiɛ rɛy dɔɔr guami. Ɛ kɛn ya car mi ciek ɛn ɔmɔ wä car rɛy dɔɔr ka̱n a mat kɛ community. Clear, mi bä clarify to you guys. Kä yɛn dhɔl TikTok ti kɔn la ruac la raan piny kä duɔ̱ɔ̱r a la go̱o̱rɛ kɛ nhiam. Bi piny kä duɔ̱ɔ̱r bi ɛ go̱o̱r and then bi kulɛ bä ruac kä mi ti kɛ ŋäc thi̱n agɔaa. Mi wi̱i̱ nɛy diaal mi wi̱i̱ kɛ generalize. Ɛnɔnɔ kɛ riɛk ram kɛl. Bɛ kɔn bɛ na jakä gak. Bi ma ca keli gagaŋ bikɛ ti thi̱n. Bi ram a buɔ̱m kä position tɔ̱rɔ̱ ca kɔn bi naŋ nhiam kä ca matdan bi jakä gɔaa. Gɔaa ɛ ɣöö ji̱n mi tëëkɛ mi ci dui̱rä. Ɛ ca wä no̱o̱ŋ ni community mɔ kɛɛliw kɛ dueru kä ruaadu. Ɛ ji̱ jiök kɛ dɛy rɛɛk ɣöö ji̱n ŋa̱w mɛ ciɛ dui̱r. Ciekɛ mi dɔ̱ŋ ca la̱r kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn dhɔl in kɔn in dɔ̱ŋ ca rɔ̱diɛn jakä kany ni tin järɛ i̱ duaar ca dui̱r kɛn ɣöö dee wä no̱o̱ŋ ɣɔ̱k a wäär. Ɛ duer nɔmɔ kɛ ɣöö Gawä tekɛ situation mi go̱r kɛ ni ɣöö dee kɛ luäk thi̱n. Ji̱ Pangak tekɛ situation mi go̱r kɛ ni ɣöö dee kɛ luäk thi̱n. Thilɛ kɔn tɛr as kɔn Nuäär kɛ ŋuan. Ɛ kɔn Nuäär kɛ kɛɛl kɛ section kɔn da̱ŋ ŋuan thilɛ kɔn tɛr. Go̱r kɔn i̱ unity kɔn nak kɛ kɔn kɛ ciöt kɛɛl. Kä yɛn Nuääri tin kɔ̱kiɛn dee jiɔ nɛnɛ. Malith kɛ li̱eŋ ɛnan dɔ̱ŋ ca i̱ nɔŋ duɔ̱ɔ̱r. Kä dee Gawä dee kɛ jiö thor cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö mi ca mat ɛlɔw diaal. Ni kä kua̱r piny cieŋ. Ɛmɛni kua̱r ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ la kua̱r kumɛ wei. Thilɛ kɛ ŋäc kɛ nɛmɛ ci tuɔɔk kä dhɔl. Kɛ dhɔl kä rɔɔdiɛn. Kä cikɛ lɔw diaal tu. Kɛ dhɔl thok duëël ɛ tɔɔt ɛmɔ ca mɛn cɔn ɛ kɛn dhɔl ti kɔ̱kiɛn ti cikɛ wä rom dɔɔr wi̱ni mi. Ca ti ciek ɛ tɔrɔ ca kɛ wä lat ciɛ mi ca mat. Ka̱n ɛ kap ala mi ca rol ciɛ ka̱n ɛ kap ala mi ca lat ɛ ba ku la low. Kä thilɛ kumɛ mi ci involve thi̱n da̱a̱k ni ɣöö ci kumɛ involve. Kɛn ɣöö ci kac ni cikɛ jiɛn ca wä pɛy da̱a̱k ni jɛ. Cia kɛ joc kä dɔ̱ŋ cikɛ bi luny jɔk. Ko cikɛ nɛy ti ca mat ɣöö ba wä la̱t mi cärkɛ ni mɔ no. Kɛ nɛy ti wä kual kɛn. Ciekɛ mi la jiɛn ni dhɔru mi tɛkɛ mi ci lɔcdu put ɛ ciɛ jiɛ ɣöö bi wä wa̱n. Bi jiɛn kä ɣöö go̱r ɣöö bi duɔr wä kual kän yɛn mat yɛn ji̱ dhɔrun kä kän yɛn mat yɛn community dun. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee clarify to you kɛ ɣöö cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kä gua̱th diaal kɔn ruac na thi̱n. Mɛn gua̱th diaal kɔn gɔ̱r na thi̱n kä cɛ riɛr ɛlɔ̱ŋ kä dhɔl TikTok. Yɛn dhɔl TikTok la liɛŋɛ mäth kä kɔn ji̱ Facebook, kɔn ji̱ Facebook tɛkɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni ti del ti cop nɛy kɛ ni piny cieŋ. Kä mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk bä kɛ nɛy ti del tɔ̱ cuɔp kɛ nɛy. Okay. Go̱ri jɛ ɣöö lɛnɛ kɛ la kuɛ̈ta ba wu mäth kɛn dee kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ kä social media. Ɛn a gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɔ ba lar ɣöö nɛnɛ ciɛ mi ca mat. Okay. Ka̱n a mat. Kɛ kɛn dhɔl tɔ̱ ca mi ciek ɛn ɔmɔ lat kärɔ. Kɛ wi̱diɛn kärɔɔdiɛn ciɛ mi ca mat. Yɛn Gawä lɔcdun a kɔc. Dee jiö my apology kɛ jiäk ɛn ɔmɔ ca lat ɛ dhɔl wä kɔ. 100%, but ŋa̱cä yɛn ni gɔaa wä ciɛ mi ca mat kɔn nak kɛ kɔn kɛ ciöt kɛl. Nak kɛ kɔn kɛ ciöt kɛl thil ram dee wä jiɛɛn ɛ wɛ go̱ri. Ram mi nak kɛ ji̱ kɛɛl i̱ biɛ wä nyɔk kɛ mi näk jɛ kuɛ la liŋ wun ɔmɔ mi ciɛ guiy ɛ confusion. Mi kɛn kuth duŋ yɔl ɛ ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ ca lɔcdan buɔr piny lät kɔn ɛ ti ci kɔn kɛ liŋ. Ɣɔn kä Kuoth Nhial bɛ kɔn luäk kä kuth duŋ yɔl. Pal ni Kuoth kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö thilɛ Kuoth mi bi kɔn wä thi̱n gɔlä. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ nyɔk lɔaac mi ci wi̱i̱ gui̱i̱c jɛ cɛ rɔ liŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi la cɔal kɛ liŋ rɔɔdɛ kɛ min ci rɔɔdɛ liŋ. Okay, lɔw mi bikɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ run, bikɛ wä kɛ commissioner ni kiɛn. Bikɛ wä kɛ kua̱r kiɛn la kua̱r wei, bikɛ wä kɛ kua̱r binam ni kiɛn, bikɛ wä kɛ buɔw ni kiɛn, bikɛ wä kɛ kua̱r käär ni kiɛn. Cikɛ bi wä la gaat ti tɔt ti ca rɔ̱diɛn jiɛ ɣöö tɛkɛ nyin kiɛn ba wä la dɔɔr gua̱mi. No. Nɔmɔ dee woc thokdun kä ɣöö lar yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca na moc kɛ mey cakɛ jiɛn cakɛ nɛy ti cual i̱ Gawä rɛy cakɛ wä ma i̱ kɛ jiɛn ko̱r mi te na thil no cuanɛ kɛ mik. Ciɛ jɛn. Gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɔ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee go̱r bä clarify ba lat yɛ puc kä ɣöö kɛn tuɔɔk nɔmɔ. Thil ram mi kui̱ support ɛ mi cärä kɛ nɔm ca lat ɛ dhɔl kä community kɛɛliw. Ɛ cäŋ bi na lɔŋ ɣöö ruac i̱ yɔɔ cɛ bi la ɣöö ka̱n yɛ la̱th thuɔ̱ɔ̱ nɛ cä latdɛ. Ɛ cäŋ wä yɛn ni ɛn jɔw mi dee yɛn kɛ jiɛ puc ɣöö kɛ nɛy ti a jiɛn yɛ kɛ lɔcdiɛn. Ɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn wä kuël ɣɔ̱k gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ mi ca mat no. Ɛn a gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö bä clarify ciɛ jɛn gua̱a̱th go̱o̱r ɣöö bä la̱t yɛ yɛn nɛy tin kɔn ruac kä TikTok. Plus yɛn nɛy tin kɔn gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia liŋ kä TikTok. Plus yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ wä yɛn information ni kun nööŋ kä nɛy ti kä ruac kɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ. Ci nɛmɛ tuɔɔk kä kɛ cäŋ gua̱a̱th mi. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee go̱o̱r ɣöö ba la̱r yɛ. Bi ruac ɛmɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱ mɔ. Cä yɛ jiɔn in ɣöö ŋän go̱o̱r ɣöö tɛkɛ ruacni da̱a̱ rɛw ti go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n. Ɛ rɛwdɛ, ɛ ruac mi tuɔɔk lɔ̱ŋ kä yɛn ŋuɛ̈ni kä yɛn young people. Tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ la panani. Panani ta̱a̱ kɛ mi tɔɔt mi dee la̱r yɛ. Mi duŋ ti̱i̱t mɔ ba la̱r yɛ ŋän ci an panan kä cien yɛ lo̱k ɛ ɣöö dee yɛn panani. Kɛ ɣöö kɔn diaal ci kɔn bi tekä area kɛl. Bi ram ɛ duunɛ mi luäŋɛ kɛ läni bɛ lat. Ɣän mi naan la luäk kä ɣä jɛ mɛn. Mi tëëkɛ mi te rɛydɛ kɛ lia̱a̱. Cäŋ te yɛn kɛ tɛɛrikun te yɛn i̱ wän kamnikun. Please cuarɛ jɛ yɛn buɔl kä mi te rɛydɛ kɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ la nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ca raan dap. Ciɛ nɛy ti ca raan rɔm. Ciɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ci raan kɛ lätdi kä mëëdan ɛ känɛ ni tɛth. La lɔcdiɛn la bɛc ɛlɔ̱ŋ more than yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ nɛn yɛn raan. Yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ kän cäŋ kɛ ram ɔ kɛl. Yɛn nɛy tin kɔn kän yɛ raan dieth, yɛn nɛy tin kän yɛ raan rɔm. Yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ thilɛ mi ci ram ɔ jɛ lät kä ji̱. Ɛnɔnɔ ɛn mi naan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Dee tuunɛ dee tuuk kä ji̱n Bravo Kiss. Bravo Kiss dämuɔɔr ciɛ wä nɛnɛ cia dee pa̱a̱r. Ɛnɔ dee yɛn tekɛ luaŋ dee yɛn a pa̱a̱r kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn team kɛ jɛ kä dämuɔɔr wun mi cia cieŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ta̱a̱ kɛ mi tɔɔt mi dee kulɛ clear to you. Dee clear inɛ dee jiö ji̱n. Dit mi cia cak kɛ wi̱i̱ lɔcdun kɛ dämuɔɔrun. Derɛ gɔaa lɔŋ ɣöö dee yɛn dämuɔɔrun kɔn jakä ba tɔ̱w bɛ cop. Mun dee yɛn dit dämuɔɔrun dee yɛn a ka̱m raar. Dee yɛn a ka̱m raar dee yɛn dit mɔ. Dee yɛn a kɛt kɛ pa̱a̱run kɛ dämuɔɔrun. Ci dämuɔɔrun dee tɛth kɛ dee 27. Kä bia dit bia ka̱m raar kɛ dee 28 ciɛ kɛ dee 30 ciɛ kɛ dee 29. Gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ ɛ wrong. Raan la känɛ tɔ̱ ko̱r mi tɛk kä Indian ca naŋ kä India wɛ tɛth kä India cɛ tɛth kä South Sudan kä cɛ tɛth ro̱l buny. A dɔ̱ŋ dee derɛ tɛth walɛ kä dee tɔ̱ walɛ yɛn. No. Tɛth gua̱a̱th mi ci puɔ̱nykun cia te thi̱n a wec mi dɔ̱diɛn. Mi la̱t kɛ ni process ni in täämɛ mi te kɔɔr ruacɛ. Kɛ ɣöö a ram mi ba kulɛ naŋ kä Jubɛ ba kulɛ wä tɔ̱ bia kulɛ wä nɛn. Ɛn te ken yɛn ɛn nɛn cia liŋ ni jɛ wä ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ dɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th ɛn a dɔ̱ŋ den a ruac thi̱n kɛ ɣöö dee yɛn di̱i̱t wun ɛnɛ dee yɛn pa̱a̱run kɛ dämuɔɔrun dee yɛn di̱i̱t ɛ ka̱m raar ɛ puc but cia dee cut ɛ bia play ɛ kän dämuɔɔrun ɛ comun. Dee guic ɛn ɛmɔ te yɛn kä planning ni wän ɛn ɣöö bia la̱t ɛmɛ cärkɛ ɛn ɛmɔ. Ɛmɛ wä dho̱l ɛmɔ mɔ wɛ wä tɛth. Ɛnɔ dee naŋ ɛnɔnɔ nɛy ti jiäk lɔcdiɛn. Gua̱a̱th duŋ tiɛt mɔ ba la̱r yɛ ji̱n Bravo Kiss ɛn cärɛ mi te di̱i̱t tɛt tɛt dädu. Kä yɛn nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ la bä duɔ̱ɔ̱r bɛ liŋ bia bɛ wee ruac yɛn thi̱n. Mi ci wee lät raan duɔ̱ɔ̱r cäŋ tëëkɛ mi lo̱w kä jɛ ni wän kä ciɛ pa̱a̱r ɔ mi lo̱w kä jɛ ni wän ɛ lueek ni jɛ kɛ mɔ dɔ̱diɛn. Cu i̱ lueek kɛ ɛ ti ri̱n te lɔcdu kɛ jɛ ni wän. Ba lat kɔn kɔn lueek diaal tin kɔn la bä raar. Kɔ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee raan bɛ lueek kä mi latkɛ. Mi lueek ɣä lueek ni clear. Okay, kä cuŋni kä middle ɛ cäŋ rɛy in naath. Mi ci jiɛ wee ji̱n bi na bikɛ rɛy. Cuŋni däär. Cu ram kɛl ɣɔw kɛ te da̱rɛ. Mi ji̱ rɛy mi thuɔɔk puc. Nɔmɔ ŋän ba lar yɛ. Mi kɛ yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ cia jiɛ wee nyin community diaal bia kɛ judge. It's not too bad. Ɣɔw la te ɣɔw kɛ judge. Ɛ kɛn nɛy tin kɔn kuan a la luɔk kɛ kɔn kɛ kɔn judge. Luk kɔn a kä ku kɔn a correct. Kɛn ti diaal tɔ lät kɔn kɛ kɔn ɛ diaal ci ciökdan jɔɔc kä social media. But mi rɛy ni nɛy ti ci nyieny ciɛ nɛy ti ci gaak. Bikɛ rɛy kɛ te da̱rɛ bi ram ɛ biɛ käp kɛ ten bi ram biɛ käp kɛ ten bi cuɔ̱ŋ däär. Ɛmɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ba ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ci na rɛy kɛ kua̱dɛ. Kä ji̱n mi wi̱i̱ ram mi cia gaak la yɛn yɛn ɛ jɛ. Mi ci wee wi̱i̱ luee cɛ bi wä guiy ni ɣöö lueek ni jɛ. Bɛ guiy ni ɣöö gaak ni yɛn kɛ gaak te ka̱m mi do̱n ni wän. Yɛn lueek ciɛ yɛn judge. Please gueyni lueek kɔn. Ɛ gueyni ta̱a̱ na dɔ̱ŋ ku raan duɔ̱ɔ̱r guey kɛ jɛ. Kä mi ciɛ nhɔk ɣöö puc jɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ bi ro̱o̱du involve thi̱n. Cu lueek kä one side. Ba i̱ guiy yɛn i̱ tin kɔn i̱ guiy ciek ɛn tämɛ mɔ ruacɛ. Ti latdä cien kɛ liŋ myself. Lakin ni ti kɔn i̱ guey kɛ ŋa ni kä kuën i̱ kuɛɛn ɛ jɛ. Ɛmɛni ta̱a̱ nan i̱ yuɔth rɔɔdä kɛ jɛ kɛ ɣöö latdä jɛ. Guey kɛ jɛ ni i̱ tɔ guey kɛ ŋa piny guamɔ. Nɔmɔ go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mɛnɛ jɛ nööŋ kä attention dan a little bit. Mɛnɛ pay attention about this thing. Mi ci wi̱i̱ lueek raan cu raan lueek kɛ challenge. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ci na rɔ̱diɛn challenge kɛ tëk. Ji̱n mi ti tëk mi gɔaa ŋäthini gɔaa ɣöö nɛnɛ ciɛ jɛn in dee tekɛ ram ɔ. Kä mi lueek raan cu raan lueek la guiy jɛ la mi simple to you. Kä ŋu lueek jɛ ɣöö mi ŋäc jɛ ɣöö ram mi simple. Biɛ lueek gɔaa kä biɛ jiön ɛmɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ la duer rɛy kɛnɛ mɛ ci lɛl. Bɛ kulɛ liŋ. Cäŋ ɛ gat itɔn mi ci wee duey jɛ. Kä ci kɔn kueth ni jɛ ɛ cäŋ ciɛl wä duey yɔ. Ciɛ dɛm ɛ liŋ. Kɛ ji̱n kɛn ilat jɛ kɛ wɛy mɛ bɛ liŋ jɛ ci kɔn no̱o̱ni kueth nhial bɛ confuse bi jiek lɔac bɛ te thi̱n. Ci wäni ku ti gɔw ti kɔn in ti lɔɔcdu. Cɛ kɛ bi lath ji̱thdɛ kɛ ɣöö ci kɔn kueth ni jɛ cɛ i̱ bi liŋ. Ɛnɔ kä cäŋ ci wee cɔl jiɛ run. Ɛnɔnɔ cɛ i̱ bi naŋ ala ɣöö tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ɛn dɔ̱ŋ ci lat kɛ jɛ. Bɛ jal ɛ gi̱i̱t gi̱i̱t kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ci ji̱ ram mi la bäni mi thuɔɔr la thuɔɔdɛ la bäni kueth la thuɔɔdu kɛnɛ hatred. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci na tëk kɛ ɣöö bi na la riet i̱ jiɛk. Tëë wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö la di duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ɛ la duer kä nɛmɛ. Kä nɛmɛ jɛn ɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lɛlɛ nɛ kä biɛ lɛlɛ nɛnɛ. Nɔmɔ jiɛk ɛ cu i̱ nyɔk ɛ mi lɛl yɛ cɛ gɔaa. Liɛŋdɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ rɔɔdɛ lot. Duɔ̱ɔ̱r la bɛy ni liɛŋdɛ ba dee ɣöö tuuw jɛ gɔaa ɛ. Ba liɛŋ ɛ ba kulɛ wä liŋ jɛ naath kɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn te piny ɛ. Kɔn nɛy ti ci kɔn nhiamdan nyuɔ̱th social media ɛn täämɛ ci kɔn kɛ lɛny. Lɛny kɛ kɔn kɛ. Lɛny kɛ kɔn kɛ ruac mi gɔaa. Lɛny kɛ kɔn kɛ jiɛ cieŋ mi gɔaa. Lɛny kɛ kɔn kɛ ciaŋ luɔ̱w mi gɔaa. Tëëkɛ ram mi dee guiy ɣöö ŋa̱ mɛ luk mɛ ciɛ luk gɔaa lɔ̱ŋ. Kɛ ram mi dee lar ɣöö luk mɛ ken ɛ luk gɔaa ram mɛ tëëkɛ mi cɛ mathin. Ɛnɔnɔ ɛ nɛy tɔ̱ la guɛy kɛ jiec mɔ kɛ nɛy ti kɔn kulɛ te piny kɛ ɣöö nɛy tin diaal guɛy kɛ ŋa̱n tɛmɛ ca rɔ̱diɛn päl piny kɛ ɣöö guɛy kɛ mi latdä. Ɛ kɛ nɛy tin diaal kɔn dɔ̱ŋ ku pay attention more than me ŋa̱ ram dan dɔ̱ŋ kulɛ ruac. Okay, go̱o̱nɛ jɛ ɣöö tɔ̱rɔ̱ menɛ kɛ liŋ amath. Tɔ̱rɔ̱ mi wä kɔn kɛ liŋ a bi tëk dhɔaaran bɛ gɔaa. Unity dan mi wä kɔn rɔ̱dan la liŋ a bɛ gɔaa. Ɣän mi wa community dan mi wa ɛ bɛl kɛ mi ŋa̱c yɛ la ɣöö nɛnɛ i̱ cuɔ̱ŋ nɛy ni tɔ̱rɔ̱ ɣöö dee kɛ bɛl kä bä ben gaak. Ba ben kuëth kɛ kɛn ɛ yɛ tɔ̱. Which mean cä ŋɔa cä kui̱. Tëëkɛ mi dee bɛl mi la thuɔ̱k. Mi dee wee yiëë ram mɔnɔ mi la dee correct is good wee bɛ lat. Kɛ bi nɛy rɔ̱da kulɛ com mi wee wä kän ca nɛy luek bi nɛy kulɛ ŋa̱c di kä ji̱n mi ci mi jiee mi ciɛ la ci la ŋäc kä rɔadu. Wä nɔmɔ ci lat ɔ jiɛkɛ. Nɛy ti kɔn kul te piny kɛn ba i̱ kulɛ wä jiö nɔmɔ jiɛkɛ. Mi wa wä bɛ raar i̱ yɔ ba bä gaak kɛ mi la thuɔ̱k cɛ ŋu lɛ cä la ram mi jiɛk jɔ. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ go̱r ɣöö ba ŋä luɛk kä cä mi jiääk cak la̱t. Nɔmɔ duer. Kä jɛn ɛn däk community dan. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ community mi lät mi jiääk mi ci rɔɔdɛ lot. Bɛ tekɛ nɛy ti cuŋni kɛn ni ɣaa la̱tkɛ. Ca bi kulɛ lar ɣöö yes mi ca lat ɛ ŋueen ɣöö ɛ cäŋ kän ɛ ben kä tension dan i̱ wän kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ la bɛ kä tension nɛɛni diaal. Derɛ ben kä tension ram kɛl kä mi ci nɛy diaal agree kɛ jɛ derɛ majority of people derɛ kɛ wä luäk. Tɔ̱rɔ̱kɛ ti go̱o̱r ɣöö dee kɔn kɛ guiy tin kɔn da̱k kɛ kɔn kä community dan ɣöö kɔn ci kɔn luek ci kɔn lo̱. Ci kɔn ɣöö bi kɔn duun ram dɔ̱diɛn bi kɔn liŋ ci kɔn lo̱. Gak kɛnɛ ɣi̱tiri kɛ ɣöö ca ŋä luek i̱ gɔaa ni ŋän. Ɛ kɛnɛ kɔn ku kɔn lo̱ wur kɔn riɛn kä kɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ kua wecdan dee ɛn tɛ̈. Kɛ ɣöö kɔn kɔm kɛl kɔn ro̱ŋ thi̱n kä kɔm kɛl lot ɛn ram kɛl. Tɔ̱rɔ̱ mi cia wä guiy yɛn kɛ kɛl kä ruaadɛ mi guiy kɔn ɛ wi̱c jɛn mi gɔaa bi kɔn kac thi̱n wä ter kɔn ɛ. Thilɛ luɔtdɛ nɔmɔ mi ciɛ lɛ ji̱ nyi muɔr mɔ ciɛ dee muɔr mɔ lɛ ni la pal jɛ bi rɔɔdu lɛ wä moc kɛ mi gɔaa mi dɔ̱diɛn mi bi lɛ lat kɛ wä bi ti gɔw bi kɛ kulɛ ŋuan. Okay, ɛ jɛn ɛ la lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä nɔmɔ jɛn ɛ lo̱k kɔn ɛ jɛ. Ca lat ni jɛ ɣöö ŋa̱ ɣöö mɛ ŋäc ɛ mi lätdɛ lɔ̱ŋ kä ŋa̱ ɣöö mɛ ŋäc ɛ ruac lɔ̱ŋ ba lo̱k ɛŋu ŋäc ɛ ruac ɔ. Kä Kuoth cɛ na käm giɛm ni kɛɛl. Tëë kɛ ram cɛ ka̱m giɛp ruac, kɛ ram cɛ ka̱m giɛp tuarä, kɛ ram cɛ ka̱m giɛp la̱t, kɛ ram cɛ ka̱m giɛp cieŋä mi gɔaa, kɛ ram cɛ ka̱m ɛn ni giɛp. Giɛp kä ɣöö derɛ na la ruac Kuɔth. Ɛnɔ dee na la ku pay attention kɛ mi latdɛ. Kɛ ram cɛ ka̱m giɛp kä ɣöö derɛ la kuɔr wei mi dee ruli derɛ kɛ yiɛn a gɔaa. Kä derɛ rɔɔdɛ yop kä derɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn te kɛɛl kɛ jɛ derɛ kɛ yop. Tɔrɔ kɛ giɛm ti cɛ ŋun go̱o̱lɛ. Ɛnɔnɔ cu mi cɛ ka̱m ram mɔ ca nɛn ram kɛl mɔ ci nɛn cu i̱ pat dɔɔr i̱ ci ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö lo̱w jɛ ram. That is not going to work wec kua̱r. Nɔmɔ jiɛkɛ. An ba lat yɛ ruac mi cɛr kɛ ruac mɔ. Ɛnɔ rɛw ɛ ti kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ cä jiö yɛ ma naan mɛn nööŋɔ ciökdä mɛ naan ruac thi̱n kɛ duŋ puɔ̱t ka̱ŋ rɛy thor biɛl cä yɛ jiö bä luny lac ma naan. Ɛ kɛn ti ri go̱r ɣöö an ba bɛ ruac thi̱n walɛ. Ɛnɔ kä ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ ci liŋ kä guiy jɛ la wä cärɛ mi tëëkɛ mi dee na luäk thi̱n la ciɛ riɛt network du kɛ bi network du bɛ kulɛ wä jek. Ɛnɔ nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar kɔn. Ɛla mi la diɔ̱k diɛn bi kula la̱th ruacdä. Ɛnɔnɔ kɛ mi naan cä dee wä diɛk kɛ no̱o̱ŋ la rɛw bat dee ta̱ ya go̱r wä ba diɔ̱k diɛn ba mathin. Diɔ̱k diɛn la̱rä jɛ kɔn la̱t. Kɔn ɛ itin kɔn la la̱t. La kɔn la diaal tin kɔn la la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ta̱a̱ kɛ, for example, kɛl mi bä nööŋ. Ji̱ raan ni kɛɛliw mi lätdi duɔ̱ɔ̱r, ɛ ci duɔ̱ɔ̱r ɛ ciɛ la̱t. Ŋäcni ɛn ni kɛɛliw ɣöö nɔmɔ lätdi ci lät kä rɔadu. Lätdi yɛ kɛ kɛn nɛy tɔ̱ ci cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Ciɛ kɛ kɔn nɛy ti kɔn la thol kɔn yio̱w. Tëëkɛ mi bä la̱r kɔn walɛ. Ëë tɛt dee yɛn a gäc ɛ leth. Nɔmɔ ŋän go̱o̱r wä ba la̱r kɔn. Okay. Ji̱n mi ci yio̱w mi ci kä thol. Mi tëëkɛ majority of people ti ca i̱ ka̱m 100 ni kiɛn. Ɛ ca kɛ ka̱m ji̱. I̱ kɛ ɣöö ciɛ lat ɣöö tëëkɛ ram mi ba lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋäthni gɔaa ɣöö lat ɛmɔ ciɛ buɔ̱mdu kä ruaadu. Ɛ buɔ̱m nɛɛni diaal ɛ tɔ̱ ca mi naan ɛ dɔ̱ŋ läti ca liŋ. Täämɛ tëëkɛ mi a bi kɔn ya̱ri. Mi ci duɔ̱ɔ̱r la̱t mi lätdi ni yɛ kä panan ɛn panan ɛmɔ. Bi wä go̱o̱ri jɛ bɛ puac ni ji̱ kä ruaadu. Ɛn ni dit mi cɛ ka̱m raar bi te ni ciötdi thi̱n. Ɛn nɔmɔ mi ci kulɛ wä guiy jɛ nɔmɔ kuɛ lɛ lät kä ji̱ kɛ yɛn family ciɛ friendship ciɛ wä mi ci la̱t kɛ nɛy diaal ɔ. I̱ ciɛ la̱t kä ruaadu. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci jiɛ wä bi raandu bi ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cukɛ cɔɔl. Yio̱w tɔ̱ ca thol tɔ̱ mukɛ yio̱w ti ki̱n ni da̱a̱r rɛw. Thom ni kɛ lɛ ji̱n kä ruaadu kɛn yio̱w ki̱n da̱a̱r rɛw tɔ̱ bikɛ luɔ̱r dämuɔɔr. Cäŋ bɛ ilɛ ka̱ri̱ŋ kä wäl ɛmɛ kɛɛliw. Bɛ lo̱k ni no̱o̱ni ciötdu kä ruaadɛn diit ba tuɔɔk kɛ ji̱ bɛ pɛn piny kɛ ji̱. Ɔn bi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ci mi ciek kɛn ɛmɔ ciɛ la̱t. Mukɛ yio̱w ti thol ni kɛ kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ŋäthni gɔaa ɣöö puɔ̱nydu ba i̱ question mi wä bi di̱i̱t ɛ bɛ raar te ni ji̱n thi̱n. Bi di̱i̱t ɛ bɛ raar te ni ji̱n thi̱n kä yio̱w ɛ tɔ̱ mëëdan thol kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci ŋu la̱t. Ci credit nɛɛni tin kɔn ci cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl ciɛ naŋ kä ruaadu. Ca bi nhɔk kɛnɛ itɔ mi wee wä tëë mi bi la̱t run ba pal ji̱ kä ruaadu. Lath nɛ jɛn wi̱i̱ni kɔn mɛn puɔ̱nydä ŋä la dhɔl iyɔ. But I thank God kɛ ɣöö di diaal la kɛtkɛ. Ca ŋä la puɔ̱nykɛ panani tin kɔn in dɔ̱ŋ cä lät kä ŋɔaani. Kɛ ɣöö la jiɛk jiɛk ɣöö ciɛ buɔ̱mdä kä ruaadä. Ba ŋɔ puɔ̱ny lo̱ŋ cä la̱t mi ka luäŋä nɛy tëë kɔn tëë ci nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ram mëë cä nööŋ. Ram ɔ mi cɛ jiɛk ɣöö tëëkɛ diɛn mi lɛlɛ a lɛlɛ kɛ kɔn nɛy diaal ëë kɔn tëë cɛ pëëth ran nɛ nhiamdɛ. Ba yɛ lar for example kɛl. Mëëdan dho̱l mi cɔal i̱ Nhial Tuny Nyaŋ kɛnɛ Dubɔŋ Thiori. Cä kɛ moc kɛ concert kä Khartoum. Kɛ dee ri 18 kä pay diɔ̱k. Kɛ 2018. Ci di̱i̱t la lar jɛ nɛnɛ nyier Green Town ca cieŋ päl kɛ nyier Nyirɔl ca cieŋ ba̱ny piny kɛ nyier Wurol kɛ nyier Gɔw ti tekɛ luth. La ŋa̱c kɛ nyier tin ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛ nyier muɔ̱ɔ̱n lual patdɛ kɛ tet nyier muɔ̱ɔ̱n lual. Nyier in Gɔw ca nyal kuɛn bɛ cieŋ kɛ luth luth ciɛndɛ kɛ nyier in kiɛn. Kɛ nyier Lɔw Nuäär gɔɔy lɔaac ku lɔaac nhɔk ja̱a̱lidiɛn thilɛ pa̱a̱r kɛ nyier muɔ̱ɔ̱n lual. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi wä kuɛn kä Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär te kɛn kɛ luth te nɛy kɛ luth ɛmɛ nyier kɔ. Diet mɔ ca käm raar Dubɔŋ kɛnɛ Nhial Tuny Nyaŋ ŋäc kɔn ɛn i̱ ciaŋ. Ɣän jiɛn ɛ te rɛtdä ɣän ciek ruacä. Kä bäth ɛnan ca ŋɔ puɔ̱ny thi̱n. Ka̱n lar ɣöö i̱ bi tuk da̱a̱ ɣän kä bi kɔrɔɔthdɛ la ɣän. Mëë ca jiɛ ɣöö ba nyɛ lɔɔkä tëë ca ŋä luäk kɛ mëë cä lät kä dhɔɔl. Cua ka̱m ciöt nyɛ lɔɔkä diaal mɛn ram mi cäŋ a single cent känɛ yuɔr piny. Kä kɛn nyier in diaal ɛ tɔ̱ kɛn nyier ɛ kɔn ɛ cu ciötkiɛn wä te kä bäth ɛ nhiam. Ciöt ɛ cuɛ wä te ni kä bäth rɛwdɛ sometime la ŋuɔk kɛ diet kɛ ŋä. Ŋä ram mi ku duɔl ɛ lat. Derɛ ŋä pen ɣöö ŋän nyɛ lɔkä. Derɛ ŋä pen ɣöö buɔ̱mä mi ŋän nyɛ mi buɔ̱m dhɔra. Kä derɛ ŋä pen ɣöö dee ŋä puɔ̱ny nɛy ti kɔ̱kiɛn thil mi cä lät kä kɛ. Ŋä la nhɔa ɣöö puɔ̱ny ŋä kɛ mi thil mi cä lät kä ji̱. Bi ŋä puɔ̱ny kɛ duuni mi ci nɛn ala ji̱n. Ɛ thilɛ ɣöö bi ŋä puɔ̱ny kɛ ɣöö ɛ cɛ nyiet lɔkä ciɛ yɛ mä lɔkä ciɛ yɛ mä ni kä ben thol. Ɛ bi ŋä kulɛ wä puɔ̱ny kɛ buɔ̱m nɛɛni tɔ̱rɔ̱ ca ila nhɔa ruac. Kä la guɛc yɛ cärɛ mi ci Kuoth ciɛ kui̱c. Kä ci liak ciɛ mathin kä ci kac yɛ lathin. Kɛ yio̱w tɔ̱ cikɛ jiɛn kä yuɔp kɔ kɛn mani jiɛn kä kɛn nɛy diaal tɔ̱ kä ci ba liö nɛɛni tin kɔn ca i̱ luɔc ciɛ naŋ piny tu. Niɛn a rɔ̱dan kɛ tin kɔn a lät kɔn kɛ ji̱n ci lät ni mi bi luny kä ji̱. Cut kä duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth di̱tdɛ ti diaal a la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti a Kuoth bikɛ cuɔl ji̱. Mi la kuɛɛn ni tin kɔn ci la̱t ci ji̱ la̱t ɛ lar kɛ gua̱r i̱ wuɔ̱ɔ̱r wɛ̈ɛ̈k kɛ ɣän mi la pen ŋä wä bä ben kä Green Town la ciɛ wä. A bä bɛ kuɛn cä nɛ mi lɛl cä nɛ mi lɛl cä nɛ mi lɛl cä nɛ mi lɛl gua̱r i̱ wuɔ̱ɔ̱r wɛ̈ɛ̈k ci ni ŋi̱eec kä wä nɛnɛ. Mi nɛn ni ram mi la lar jɛ cä nɛ mi la̱t cä nɛ mi la̱t ciɛ la̱t kɛ ɣöö tin kɔn la̱t kɛ ca kɛ luäŋ kɛ kuën kɛ ɣöö mi kuɛn ti lät i̱ ci kul ca lät. La tɛn nɛy ni rɔ muɔ̱ɔ̱r kɛ Ɣöö bi lätni nɛy ɛlɔ̱ŋ. Ci bi kuɛni ti kɔn i̱ ci la̱t. Cikɛ bi la̱t i̱ kɛ ɣöö ba i̱ liak. Thilɛ. Ti la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuan kɛ mi liak kɛ ni ji̱ thi̱n. Thilɛ mi dee lät kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nyin wec muɔ̱ɔ̱n la̱t kɛ ni kɛ ciɛ ɣöö i̱ bi raan liak i̱ kɛ ɣöö cɛ i̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi raan liak i̱ kɛ ɣöö cɛ, no. Raan bä deri ɛ liak ɛn thilɛ mi cɛ lät kä ci deri wee ŋak ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ciɛ ma ni ciaŋ naan la cieŋ ɛ jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ is mean a lot. Go̱o̱nɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ cuanɛ liak marɛ ilat. Kä cuanɛ ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu kulɛ guiy iliny ina ci na leny ɛ ba liö nɛ in te kɔ̱kiɛn jɛn ca kulɛ wä kam ji̱ jɛ raandu nɔmɔ. Clear. Guɛynɛ jɛ mi ciɛ kɛ nɔmɔ. Ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n mi ci duɔl lat ciɛ ɣöö leny in nɛy te kɔ̱kiɛn kɛ lat. Nɔmɔ ba la̱r kɔn la diaal tin kɔn la lät kɔn ŋuani. Kä mi ji̱ ram mi la lät duɔ̱ɔ̱r kä bɛ te lɔcdu. Go̱o̱ri ɣöö ba i̱ jiö i̱ ci lɔcdä tɛth i̱ kɛ ɣöö ci duɔl lat, i̱ ci lɔcdä tɛth i̱ kɛ ɣöö ci duɔl lat, ci ji̱ lät. Naŋ ni rɔɔdu thi̱n kɛ liak. Mu ji̱ ram mi ci Kuoth kuany mi jɛ la wä lätdi ni jɛ la lätdi ni jɛ la lat. Ciɛ lätdi kɛ tɛk kɛ ram mi bi wä lat. I̱ tɛk mi lätdi ciɛ lätdi kɛ liak ni rɔɔdu ba wä li̱ny na lat. No. Ci Kuoth ɛ rial kä ɣöö ji̱n bi lat kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Okay, kɛ ɣöö tin lat kɛ ŋuan kɛ. Tëëkɛ ram ɛ ka̱m lat pan ɣänä kä ɣöö derɛ janä wec kä bi lɔcdɛ tɛth. Kä ram ɛnan dɔ̱ŋ cɛ ka̱m lat mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ derɛ tekɛ ti gɔw ti di la guɛɛc kɛ jɛ. Kä ram ɛnan dɔ̱ŋ cɛ ka̱m ciaŋ mi gɔaa mi den i̱ diaal dee kɛ la nyuur kɛ kä dee yäŋ thim kä mi na. Ti diaal ɛ tɔ̱ tekɛ kɛ gua̱thkiɛn. Ji̱n mi lätdi duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ba i̱ liak. Mi lätdi duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ba mi naan ɛn ci ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ leny ni diaal ba wä kuɛn ɛ jɛ ram ɔ kɛ diit kɛ ɣöö ba kulɛ wä liŋ majority. Ciɛ ji̱ la̱t. 100%. Ciɛ ji̱ la̱t. Ba i̱ guiy naath ɣöö lätdi jɛ kɛ ɣöö bi wä jɔɔc thi̱n. Ɛ kueth mi di̱i̱t inɔmɔ cäŋ ca ilät ji̱ nhiamdu. Cäŋ ci wee lätdi ni